Ma bi xêr dî temaşevanê ma yê qedirgiranî. Dersa ma no hewte dewam kena. Qorna panc çekuyê ma estê. Ma biewnê. Kirmanckî û îngilizkî. Sîyasetmedar. Politician. Berhemdar. Fertile. Qesawet. Worry. Vurîyayîş. Change. Kerrî. Deafness. Nika ma nî panc çekuyan mîyanê cumleyan de bişuxulnê. Çekuya ma ya verêne sîyasetmedar. Ma biewnê. Sîyasetmedaran de zafane narsîsîzm esto. Îngilizkî: Politicians generally have narcissism. Çekuya ma ya dideyine berhemdar. Ma biewnê. Herra Kurdistanî berhemdar a. Îngilizkî: Kurdistan soil is fertile. Çekuya ma ya hîrêyine qesawet. Ma biewnê. Rojîne her tim qesawet kena. Îngilizkî: Rojîn always worries. Çekuya ma ya çarînî vurîyayîş. Ma biewnê. Xoza de çîyêko ke nêvurîyeno vurîyayîş o. Îngilizkî: The only constant in nature is change. Çekuya ma ya peyêne kerrî. Ma biewnê. Goşê kalikê min ê raştî de kerrî estbî. Îngilizkî: My grandfather had deafness in his right ear. Temaşevanê ma yê erjayê, dersa ma no hewte qedîyaye. Heta hewteyê bînî bimanê weşî de.